Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík, 1 mac 2020. Añí Nur Hawalom. Onoráre Rohingya MCN ottú foóila cúrut mazé AA Gonsong ze asé, te Chainar Xing Kuaxing loi dol óiye en hoóra. Fothó ekkán ainné. Bormar zaibo de, zar age de asé, cántir lai buliyóre kissú hotábattára hoibó. Mamra mazé 66 zone mili Nengendho Thaim Pong Kengre de asé, giya ekkán di feçáiye, siñçi di feçáiye. Ókcore muk ókkole. Thanasari Thaim zin Rohingya dara foijjé military átot, aijja aikká bot foóñsai diyé en hoór. Aijja Rohingyar torfottú hóbor aiccé né no aiyé. Foóñsai diyé en hoór aijja, doriya sorottú uiththé de muiththé de kintu kissú dahár. Tóile eçé bútore aró kissú Rohingyar bór hárhali aró tor ciz ókkol asé, ziín mazé behétor bála buliyóre boyan óibo. AA Gonsong ze asé, goto Disembor mazé Xing Kuaxing or Chainar mazé uggúa miting óiye de eçé, héçe de asé Xing Kuaxing or loi dol óiye en hoór Chainar miting or mazé. Kiyólla Bormar zedún baki saki nogot ziín asé, híin Chainaye bicí sára de. Illa Musolman baade. Musolman ziín asé, híin baade. Kiyá ítara decót asé de Musolman híinoré yó sára no de tará. Tóile añáráre ki sára dibo? Musolman baade bad baki bekkúnoré Chaina sorkare sára de. Kissú kissú Bormar bout elakar mazé Chainar húruf soledde bicí asé. Chainar fonná soledde bicí asé. Tóile dol óiyore Chainar Xing Kuaxing dol óiye de eçé ítar loi. Tóile Mrok Bai Mahamid tinnúa affúiye de asé, Mog Bagi, TNLA, AA, de asé ílla tin sair party dol óiyore Bormare attack goríbolla saádde, attack goródde héçe bútore kissú hotá ainné. Hítara, uitará de Bormar mazé register óiya party. Mrok Bai party ar duwá asé de TNLA de, hítarare register goijjé eçé. Hítarar loi Bormar sorkare hotá hoó. Tóile AA Gonsong ze asé, tar loi aró hotá no hoó. Hotá hoiyá táile ar hoói eká forer, étalla no hoó deri. Tar loi hotá no hoó, íte bout ukil bagaira dórer fan gorér, kiyólla dórer fan gorér de, óiteó fare dórer, lekin añárar nozorot mazé dórer fan gorér de yían añára dekír de nize suke. Noóile duniyawalaye hoói fare, duniyawalaye hoibói yó. Kélai kélaiyoré ítararé bonduk átot dóra diyé mottor íte barik ói giyói manúic. Íba zibá óibo goi. Añçi zara manúic uddá luwa dóri faille híte uddá barik ói zagói. Ottót añçi no accíl de. Luwa dóijje mottor íte barik ói giyói, dóro ói giyói. Toi, lekin héndilla íinoré Bormar sorkarottí deri no lage. Rohingyar part zetodin táke, hétodin ítararé raké de. Rohingyar partoré dóngcibolla. Héndilla Arkanor mazé Rohingyar hoto part ókkol uiththíl. Rohingyar party hoto part ókkol uiththíl de asé, hítararé zetodin dóngco gorí no fare, etodin part uggúa éçe Bormaye raké. Rohingyar partor fóti Bormaye uggúa hámaka raké. Tóu ítarar áta Rohingyar partoré dóngco goráibolla, forottí zaiyóre taráre yó házai fela. Assé goríyoré mithi zagói de, hoói uddá no fare, héndilla RSO r ottót, héndilla Rohingyar aró RPF or ottót, héndilla háicca zobanar ottót uddá. Bout héndilla za asé, Hacin sábor zobanar mazé yó héndilla bicí goijjé de kissú asé. Tóile ibá yó héndilla buliyóre part ibáre honnúa AA bagi zibá asé, ibáre de asé Rohingyar partolla buliyóre AA bagir partoré raikké de mustokil. Toi ehón duniyaye ekkán taráre de Borma sorkare no maner, manileyó muckil ór, no manileyó muckil ór, toi duniyar hañsé, ítattú yó ukil ókkol dóra forer, étalla Cainar Xing Kuaxingoré zaiyóre, Tin fathi mili kiyá elaka yían loiyóre, Cainar bodhar loiyóre ziín hotábattára, bagi ókkol asé, iínoré de asé Cainar sórkare óusuk goré de. Hítara tuáñra tin fathi milo, tuáñra eén goró, tuáñra oón goró, íin bekkín tará uite Cainar sórkare zeén hoó, héen ítara eçé sole de. Toi eén hoilé Cainar sórkare de asé ítarare, TNLA re, MNDA re, AA re, héinla goríyoré bañdí diyé, ítarar bútottú goríyoré Bormáre ódode eksep gorá baibóu. Fore zaiyóre ítarattú fathi uggúa táibou, hotá héndilla ar. Bekkín gom. Caina loi Bormá loi gom. Fathi ókkol zedún asé híin loiyó Bormá loiyóre gom. Ge Caina loiyóre gom. Zedún eçe háñsar mazé fathi ókkol asé híin loiyóre Caina ókkol loiyóre gom. Gom óileyo mazottú ekkán sistem raikké de, koumor ham gorér fán gorí Mog bagi hoó de, Mog bagir lidare, Mog bagilla ham gorér en goiyóre ekkán sistem raikké de. Ehón Rohingyar fath no táile mottor íbaré ehón mari lama laibo. Zetodin Rohingyar fath asé, etodin íbaré Rohingyar fathoré dóngco goríbolla bóliyoré híbaré de asé, raikké de. Toi Cainar Cing Kuacing óilo dol óiye de eçe cánti, añárar koumolla kissú cánti óibolla bóliyoré, añárar koumoré bicí zulúm gorér, maradóra gorér, añárar loi kissú cántir boithók goríbolla, cántir ba hotábattára hoibólla, añárar loi kissú sueni goríbolla, de asé íin bicí kissú, Cainar Cing Kuacingoré hoiyé de asé, goto Dicemboror mazé, mitinor mazé, goto háftar mazé de asé, ziba Lainsar mazé dol óiye. Bormát aibarottú óiye de, Cainar de asé, raza Bormát aibarottú óiye de, aibar agottú ítarar loi dol óiye de, 17 tarík kiyán aibó de, aijjó de, aijjó 14 tarík kiyán, aró 3 din asé. Ítarar loi zaiyóre dol óiye de eçe, ítarar hotá yían fítino abbar noiya goríyoré tuli di, ítaralla kissú ham óibolla. Baki hoódde Bormar sorkare mani faribó né no faribó, hoódde íin Cainar sorkare amor goríbo deri. Ehón dusára point. Mamrar mazé Site da Cerua hoódde yíanor mazé Ókcor Mure, Ókcor Mur beçiré matá sai saiyóre, sina sai sai guli mariyóre mari felaiyé de. Híyan militeri. Site da Para hoódde yíanor mazé Ókcor Mure, Ókcor Mur beçiré mari felaiyé de yíanolla. Tará kúb héçe yó bout kissú gorí saiyé, lekin ham no. Ehón tará uggúa sólla goríyoré ekkubar hoçé diyé dé, Ong San Gyanir éçe ekkán siñçí diyé. Híyanor kopi militerir átor mazé yó diyé. Ehón foijjonto militeri no fai enkor, Ong San Gyanir átot diyé dé yíano Ong San Gyanir éçe no fai enkor, noóile háit sózone tará estefa dibo enkor. Hozon? Háit sózon, ugata. Ítara de asé, mani ki añára ham juab di felaiyum enkor. Foile yó, Fattirkillar mazé dóredde yala, yían yó enkor hotá yían. Fattirkillar mazé dóredde yían yó, hítara de asé korib 200 foijjonto, Mog ugata ókkol miliyóre añára de asé juab di felaiyum. Hoggúaye juab ó di felaiyé, ar hodúne de asé juab diyum. Añára ugata ham no raikkúm, tuáñra engula ottasar goillé enkor. Yá de asé, héçe zetówa asé, kissú nái de óibo, kissú asé de óibo. Hín bekkúne háit sózone, 800 zone sain goríyoré, ítara mustokil héçe di feçáiye, siçí diyé de enkor diya. Hoçé Ong San Gyanir éçe. Diyóre, mani ki añára ekzuk óiyoré así en hoódde yían sorkare oinno mikká, oinno oinno elakat óile, uggúa musolmanot elaka, elakar mazé óile, hoto dóilla goríyoré ítarar hín, de asé 100 zon no, aijjó de 800 zon, sóuwa ugata, héndilla 1000 maincóre ekku dine gólai faribo, honó forok no foré. Lekin ítara sorkari bafe dedde de aijjó honó hotá nái. Sorkari bafe añára estefa diyum en hoódde, militarittú hísab magedde. Decór militarittú hísab magedde. Aijjó honó hotá nái. Zine decóre kakoi gorí sómliyoré raikké, ítarattú hísab magedde, aijjó honó hotá nái. Aró no fai enkor tarár siçí diyé de yían, Boumur zomin tún hoódde íte, hoódde añára loot no fai. Enkor loot faibar ala ala asé, yíanor mazé juab ó dibo Ong San Gyani. Mani yum buaiyóre militarittú hone maijjé de yían ítare sássi dito hoódde. Yar bade zaiyóre Thanasari Dhaingor mazé Rohingya. Dicemboror mazé 170 zon Rohingyare de asé Rohingya neillé goi Thailandor borderot zargói de, eriya Thailand zargói de, zai no fare, Bormat dase kostomor mazé dóra foijjé. Tóile military átot dóra foijjé, military átot Decemberot foijjé en hoilé, ehón foijjonto, military, etodin foijjonto military átot accíl korib ek mac eriya. Military átot ítara dase fulicor átot mazé accíl, saik baik goijjé, héçe sairgá massúa 7 bosór, 8 bosóijja fuaiyó asé enkor. Ar baki dhoóñr dhoóñr asé. Kessú kintu aikkafor mazé manúic kessú bekkín aikkafor tulí diyé, kintu zar zar elakar mazé tare tare foóñsai dibó. Zar zar elakar mazé tare tare foóñsai dibó. Aikkafor mazé yó aikkaforó 17 zon no hozon asé, 17 zon asé aikkafor enkor. Tóile zar zar elakat tare foóñsai dibó de, héçe kessú Bangladecór manúicó asé. Butiyaror mazé kessú Bangladecór manúic asé, tarare Bangladecór mazé foóñsai dibó. Iín duniya saf loiyóre ar Rohingyar mozbuti loiyóre manúic yar agor gínoré yó ziyól di félaiye, ya giyé de hodún, ya dóra foijjé de hínoré yó ziyól di félaiye. Maze de ziyól dile honó porwa nái. Siyóle gira ziyólot táite táite bos ziyólot táibolla ar zugorer maincótti, ziyól hodin honó forok nái. Ziyól de háçon háçon. Tóile duniyabi saf loi ar Rohingyar mozbuti hál háliyot loiyóre manúic iínoré eri di félaiye. Allar rahámot zar zar elakatte táigiyé enkor. Bol hóbor faiyum MBC diyé né no de. MBC dibo de yían de cót ke cót. Héçe kiyólla, héçetti ziyólottú eri don. Tará ede ziyólor mazé dóijje, ziyólottú, bozomat loi, tifua gaira loiyóre taráre MBC diyóre no eri dibo de. Náki taráre eéñte eri dibo, duniyar mazé honódin e hotá ói no fare, MBC sára honikiyóre eri dibo de yían. MBC hámaká dibo. Añáráre, añárar ARU-r Director General of Doctor Wakaruddin sáb, Rohingya Arkan Rohingya Unionor, híbaye Rohingya bekkúnoré maná goijjé de, tuáñrar NRC hoçé, tuáñra MBC kittú loiba? Keén hoiyé de, tuáñrar NRC hoçé, tuáñra MBC kittú loiba? MBC totally no loiba. Bormar sorkar ailé Bangladecót aiyók, tuáñrare ziyót aibó aiyók na. Zeddúr loppó, tuáñra honódin MBC no, MBC hoó de íba hodún falluwa maincóre de de. Íbaye nize baze maná goijjé, tuáñra totally MBC loibollá nái. Yar age hoil, woktór uore ze tokkonor mazé zendilla, cúbida óri, ze ottór mazé zaibo goilla hoil, e ottót uggúa situation aiccíl, duniyar hálot uggúa, hé ottót uggúa ar dóilla aiccíl. Ehónor wokto aiccé, ehón ar dóilla hálot óiye, ehón maná gorér. Totally tuáñra MBC loiyóre Bormar mazé no zaiba. Ziyán Mukhor TV juafot mazé, yían Rohingya Unionor director Wakaruddin sáfe yían onoráre pec goijjé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.